Шумбрат уледе, вечкевикс ялгат! Шумбрат уледе, эрзят! Кода свал, таргочистэ ушодтано таргочинь кортамотнень, мон Боляень Сыресь. Кортатано эрзякс, эрзянседенть. Снартнетяно вейсэ ванстамс, аволь ансяк ванстамс, кастомс, кастомс седе тов эрзянь келенть, вадрялгавтомс сонзэ, ледстямс умонь валтнэнь. Течи а истовтомга, а истовтомга мон ёвтан вана мезде, Руця лезэпаргось аноксты вадря кинигань нолдамо. Киниганть сёрмадызе Паол, Алёшонь Паол, Эрикс киниганть лемезэ, те истя биофантастика, кода мерить. Тосо пек мазый Паолонь артовксонзо. Комментарийтнесэ, те вана Эриван Монтяло, течинь кортамонтяло, минь путынек Одноклассникстэ ули истямо куро, эрзянь вал, путынек тосто сёрмадовксонть, пшкади Руця паргось, тосо аламошка пурназь ярмактне. Те, кода меремс, рецептэсь, коесь умонь башка раськетнень. Эсь раськенть эряви вечкемс аволь ансяк ойме потмаксокс, потмаксос. Эсь раськенть эряви вечкемс зепе зепе потмаксоскак. Сестэ ванстови раськесь, зярдо эрьвась карми путомо таго мезе эрзянь тевентень. Ванынк, ловнынк, ялгат, лездадо Руця паргонтень нолдамс те киниганть. Теде башка сёрмадстынк меленк, тосо сёрмадынк меленк рамамс те киниганть. Сюконятано икеле. Кевкстемат те шкас те теманть кувалт арасельть. Мон арсян, ломантнень ули мелест таго мезе содамс. Мон арсян, ламот пелить сёрмадомо. Монь лемсэнть тандавтнить Россиясо, мон тедеяк содан. Илядо пеле, минь кортатано ансяк эрзянь тевтнеде, литературадо, кельденть. Кода свал, мельте кортамотнестэ минь ловнынек, мельце кортамотнестэ минь ловнынек Яков Кулдуркаевень Эрьмезенть, ушодынек ловноманзо. Минь ловнынек васенце пельксэнть, тосо ёвтневсь, кода атясь овтонь вайгельсэ сеери, кода сон пурнынзе эрзянь атятнень, кода кармавтынзе вешнемс пурень пидицят, таркань пирицят, сюронь пурныцят. Мейле минь ловнынек, кода сон учизе се чинть, зярдо чипаесь менельсэнть ульнесь ськамонзо. Мейле сон ёвтась, кучизе ломаненть, ёвтамс эрзятненень, пурнавольть сынь, туевельть раськень озксо, нолдынк чумом, велень озксос. Течи минь ловнотано седе тов. Невтса киниганть, Эрьмезь кинигась, пек вадря поэмась, пек мазый эрзянь келесь. Кунсолотано. Вай сыргасть эрзят пазнэнь озномо, веленек сыргасть, эйкакшткак эзть кадт. Коткудавкс кашкить, пиземекс пизить, молить киява, сурень кувалма. Пачкодсть ве кирашкс, пурдасть ве ёнов. Пачкодсть омбоцес, велявтсть вирь пелев. Виренть куншкасо пирязь репештя. Тесэ улить валт, конат ламонень а содавикс. Те кирашко. Кирашко те киуло, рузокс меремс те перекресток. Теде башка тесэ ули вал репештя. Репештя те аволь ансяк озномань тарка, те оймсемань тарка, налксемань тарка, морамонь, киштемань тарка ульнесь эрзятнень. Истямо течи течинь кельсэ ёвтамс клубонь кондямо репештя лемезэ ульнесь. Ловнотано седе тов. Сонзэ потмозо паро оромшка, панжозь кенкшезэ учи эрзятнень. Молить эрзятне, кортазь, чоледезь. Ютась икельцесь, кенкшенть тетькизе. Совась меельцесь, парсте сёлгизе. Ды пурнавсть весе озатянть перька, тапардызь сонзэ сядошкань кирда. Учить эрзятне, велькссэст чись ашти. Текень кис сон лиссь Сурань потмакссто. Сурань потмакссто теке налкшке лиссь. Вай сон ён ульнесь, вай сон ванькс ульнесь, теке ваткань ал эрзянь коморсо. Ваныль пеедезь, казиль цирнесэ. Вот кунсолодо, кода мазыйстэ ёвтазь: вай сон ён ульнесь, вай сон ванькс ульнесь, теке ваткань ал эрзянь коморсо. Кувать озатясь аштесь чатьмонезь. Мейле чалгась весть, каясь пряс паця. Сайсь сон шумбракши крандаз чарышка. Верев кепедьсы, чинтень невтнесы. Модас токавтсы ды озны Пазнэнь. Чипаз, кунсолок, маряк! Тон, маритясь, кода тикше касы, тон, неитясь, кода пеште панжи, тон, меритясь, мерть Масторпазонтень чачмодо, сюронь сюросо, тувонь тувосо, кадык раштыть лишмензэ, скалонзо, ревензэ, минь тонеть макстано васень кши, тон миненек макст шумбрачи. Тесэяк улить валт, конататнень ламот истувтызь, ёмасть валтнэ. Оромшка те пек покш чаво тарка, вастовсь вал. А мейле вана шумбракшиденть. Шумбракши, течи ламот чарькодить, те та-кодамо, ну, здоровая, здоровый, вкусный, здоровая пища, хлеб. Те, а теяк истя виде, теде башка шумбракши, те кше кона апак ушодо, кше апак керсе. Чарышка, те крандазонь чарышка покш. Те шумбракшисть эрзятне кирдсть озномсто, шумбракши эрзятне кирдсть урьвакстомсто, инжень вастомсто, инжень ильтямстояк. Истямо ульнесь эрзянь коесь. Тесэ улить валт Чипаз, Чипаз истя лемдясть, Чипаз те пазось, Инешкипаз, те чись менельсэ истя лемдявсь, Чипаз. И мастор, масторазоронтень, масторазоронтень течи мерить масторава. Масторава ламот арсить, ну, кортыть, путыть тевс истя, масторава те родина. Ули лияк вал, лияк вал ули, те ёжо эле. Монь койсэ арсезь ёжо эле седе вадрясто, кода меремс, невти те вана родина валонть эрзякс. Мон а содан, кода рузокс ютавтомскак эле. Ну, на руки, на ручки, сон а гайги истя, а вана эрзякс, зярдо авась кирди эйкакшонть элесэнзэ, вана истя эрзянь ёжось, зярдо элесэнзэ, те сон эсь родинасонть. Кияк минек сёрмадо, шумбрачи весенень, ванан совасть ялгатне. Кияк ули истямо кармавтома, кудонь кармавтома вишка, ютавтомс рузонь кельс, вана истямо валкоцтке. Валкоцт те текст, эрзякс. Тосо теде башка ульнесь кармавтомат. Теде башка ульнесь кармавтома ёвтамс, кодамо шрифтсэнть седе вадрясто невтеви эрзянь, невтевить эрзянь келень гайтне. Мон арсян, кияк сёрмасазо седе тов, ёвтасазо мелезэ. Ловноса валкоцтонть. Вай рукшнат, рукшнат сонзэ лопанзо, уш мокшнат, мокшнат умарнензэ, тютевнень кувалт меднезэ кольги, лопине ланга штинезэ озы. Минь нейтянок, икеле эрзятне кортасть аламодо лиякс. Аволь седе вадрясто, аволь седе беряньстэ, лиякс. Келесь касы, келесь полавтови. Те весе кельтнень истя. Кода ютавтсынек, мон учомс а учомс, мон арсян кадсынек, кияк вана ванмосто, вансазо тосо комментарийтнесэ ули, ютавтсазо те валкоцтонть, а минь мейле кортатано сондензэ. Зярдо седе тов минь ловнотано а синдевиця раське, а синдевиця раське сёрмадовксонть кевейкеце пельксэнть лемезэ якстеретне, красные. Ансяк вана мезде кортавлинь, Зярдо мон ютавтан, ванан, кода ютавтозь эрзякс те сёрмадовксось, сон ульнесь васенцеде сёрмадозь украинань кельсэ, муевить ламо валт, вана недя тосо удалон истят якстереть кинигат, те Паасоненэнь валксось. А монь ули компьютерсэ те валксось, Word-со, кинень эряви сёрмадодо, минь кучсынек те пек эрявикс теезь, зярдо эряви, зярдо эряви сёрмадодо. Вана Василий сёрмады рукшнась полотно. Монень эзь муеве, вана те Паасоненэнь валкссонть рукшнась кода полотно. Рукшнась муевсь вана кодамо смустьсэ. Васенцеде рукшна вастневи кода ладонь рукшна, мейле рукшна мерить те вана зярдо кеденть лепштямс сёвоньс, модас мон а содан, се вана чалгавксось, ну, чалгавксось те пильгсэ, а вана се мезе кады, сень мезе кады кедь лапась, кода течинь мердянок, сонензэ мерсть рукшна. Теде башка рукшна истямо вал ули рукштадемс, рукштадемс, рукшт мерсь. Вот рукштамс те хлопать. Минь мердянок цяпать, ляпать, цяпамс, ляпамс. У нас те рузонь кельстэ те весе цяпамотне, ляпамотне улить рукшнамс, рукштадемс, истямо эрзянь вал. Арсян седе шождасто ютавтови валкосось. Теде башка рукшномс вастневи, кода дрожать, сотрясаться. Модась рукштась, рукшнозевсь, модась рукшнозевсь. Истяяк вастневи валкссонть. Теде башка вастовсть лияткак валт, конат, ну, кода меремс, абунгавтымизь аламодо, дивазевтимизь. Те вишка пингене, те шкас мон арсинь, лисьма, лисьма те вана, лисьма косто минь сайдяно ведь такосо велесэ. Теде башка минь содатанок ведь лисьма, теяк чарькодеви, паряк те те колодец. Мейле ули лисьмапря, минь арсетяно, мон арсян истя те ключ, источник вирьсэ такосо. А мейле вана тень валксонть ловнозь, кода-бути каявсь прязон чи лисьма, муевсь чи лисьма. Восход, восход дня, восход солнца. Лиси те лисьма валось, те лисема, лисема тарка ансяк. Лисема тарка, секс те ведень лисема тарка, те чинь лисема, манень, чинь лисема тарка, течи минь мердянок чи лисема ёнкс. Мон арсян видестэ карми чи лисьма ёнкскак. Ну, теде, кода меремс, раськесь кочкасазо. Лиясто минек чумовтыть, ламот эрзятнеде вешнить од валт, арсить од валт, улить валт, конат арасельть се шкатнестэ, умонь шкатнестэ. Мезе теде минь арсетяно, мезе кода тердян арсеме, келень те раськесь, аволь институт, аволь институт. Лиясто пижнить, илядо те од валт, тынь вана полавтсынк келенть, амазылгавтсынк. Илядо пеле. Тееде од валт, путодо од валт. Минь киньгак а кармавтсынек кортамо истя, кода минь мердянок, вана мерть вана истя те валонть лангс. Те а кармавтови. Зярдо валось, конань тон теик, вечкеви раськентень, ломантне кармить путомонзо тевс, сон кадови раськесэнть. Зярдо сон а вечкеви, киньгак а кармаса кортамо. А валт улить пек ламо од. Вана минь кортатано тетя, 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 мон маринь кортыть панжав, панжав, те цветок. Мон арсян те мазыйстэ, панжи, чувтось панжи, дерево цветет, панжав, те кода-бути эрзякс ёвтави. Мезе лисьмадонть кавто колмо, лисьмадонть, ули теде башка, ачеде ёвтаса, ёвтаса лисьма, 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 ага, лисьма оцип кортасть, лисьма оцип. Те вана, те зярдо ведесь таргави истя вана, мон арсян оцип те цепь валдонть, цепь рисьмеяк эрзянь кельсэ мерить. Мейле ули, те вана рузтнэ мерить журавель, эрзятнень те кавто тесэ, ули лисьмарашко, Рашко те истямо развилка. Лисьмарашко ули нежедезь тозонь увтямо. Увтямо. Кортакшность истя, ну, валмеревкс истямо. А кузи, кузи валги, тевенть чоп теи. Те вана увтемась, лисьма увтемась. Истямо ули невтевкс. Килейненть лангсо сисем лисьмат. Мезде те вана тунда зярдо моли те вана килей ведесь, тантей килей ведесь, эрзятне теде содасть, нама содасть и сонзэ пурнасть. Зярскияк эзизе ютавто минек кортамонть, минек валкоцтонть. А не. Вадря. Сыргатано, мольдяно, тут мольдяно седе тов. Ловнотано якстере, пельксэнть, конань лемезэ якстеретне. Ламот эрзятнеде Ленинэнь ламот эрзятнеде Ленинэнь броневикенть клаксононзо ловизь торамань тердемакс. Кода лиякс, зярдо тонеть большевикень прокламациятне эрзянь кельсэ алтыть олячи, мода, од валдо эрямо. Кода а кемемс, кода а ловомс сынст идицякс? Истя, ялгат, большевиктне рукшность, печатали, эсь кулялопаст, прокламацияст эрзянь кельсэ. Чарькодемга, мезде тосо сёрмадозь. Эрзятне рузкс эзть корта, а вана ловность тень пингстэ. Вана мезде эряви содамс. Ловномо маштсть, рузокс эзть корта. Сестэ, се шкатнестэ минь эрявинек сынест. Минтеменек сынест а стявтоволь, ну, васенцеде а стявтоволь масторось, а седе тов а стявтоволь вана те Советэнь Союзось. Секс, зярдо 1928 иестэнть большевиктне яволявтсть эрзя-мокшонь буень пурнамодонть, округонь пурнамодонть, эрзятне эрязасто кильдевсть тевтнес. Сынь максызь вайгель, ну, кода меремс, эсь мельсэ мольсть те тевентень. Тень пингстэ сынь шаштызь ве ёнов, эзть карма панжовтомо пек эрявикс кевкстематнень. Кодат кевкстематне ульнесть? Мейсь мокшотнень марто вейсэ? Кавто кельть, кавто раськеть. Те кавто башка кельть. Мон ёвтан тененк, рузонь украинань келенть марто седе вейкеть. Мокшонь келесь эрзянь кельс а моли, келенть лангс а молияк, зярдо тон вана онкстат украинань рузонь келенть, эрзянь мокшонь келенть. Те башка кельть. Теке пурнызь вейс, теде башка ульнесь кевкстема. Мейсь буень кордонтнэ стявтозь аволь эрямо таркатнень перька. Течи чарькодеви, мейс сынь истя тейсть, сынь явсть, кода меремс, човорясть эрзянь таркатнень, рузонь велетнесэ, татаронь велетнесэ, те коесь умонь меремс истя. Иень ютазь эрзя-мокшонь буенть лемдизь мордовскоекс. Колмо иень ютазь ушодовсь коллективизациясь, ушодовсь кулаконь изнямось. Виевгадсь кирдивиесь, лоткась пелеме. Теке ломантне арсесть те весе вишка тевть, те весе, кода сестэ мерсть, издержки, кода сёрмадсь Сталин, головокружение от успехов. Оймеёжонть кепедсть ломаньютконь тевтне. Тонавтомась, пек эрязасто мольсь, эрьва кодамо куронь пурнамось, кулялопатне нолдавсть, журналт та-кодат нолдасть, панжозельть педагогонь тонавтолматне, конат анокстасть тиринь келень тонавтыцятнень. Се шкатнестэ улить эрьва кода кортыть, кемголмово, кеветее ульнесть педучилищат, конат анокстасть эрзянь, мокшонь келень, эрзянь, мокшонь келень тонавтыцят. Ламо эйстэст ульнесть. Минденек ламо ульнесть, миллиондо седе ламо ульнесть раськетне, раське, эрзятне, мокшотне марто. Истя ловсть сестэ течи, минь а содано кода муемс, кода явомс. Теке шкастонть сеть кевкстематне, нолдынк чумом. Панжозельть педагогонь тонавтолматне, конат анокстасть тиринь келень тонавтыцятнень. Анатолий Рябов прядызе Нижень ошонь педагогикань институтонть. Сёрмадсь ламо эрзянь келентень тонавтома кинигат, теевсь эрзянь васенце профессорокс. Эрзянь раськесэнть кайсь виев раськень ветиця ломанькуро, меремс истя, кастазь ульнесь эрзянь интеллигенциясь. Теке шкастонть сеть кевкстематне, конат ульнесть таколе шаштозь веёнов, кармасть велявтомо. Ломанькуротнесэ кармасть кельмеме седейтне, кода меремс истя эрзякс. Атмосферась велявтовсь аволь шумбракс. Мокшонсесь эрзянсенть марто эзь човоряво. Снартнесть истя човорямс. Те ульнесть теке кавто башка рунгот. Виев эрзянь леесь явозель ламодо ламо вишка башка чудиця чудикерьксэс. 37-це иестэнть НКВД панжинзе, в кавычках рузокс меремс, панжинзе весе кевкстематнень. Ламонь туртов неть репрессиятне ушодовсть аволь те иестэнть. Советэнь шкатнестэ сынь ульнесть аволь кулякс. Ансяк 37-це иень аресттнэсэ ульнесь истямо иррацио, меремс эрзянь валось мара, иррацио, арасель кодамояк логика, иррациональной ульнесть тесэ лепштямотне. Течи ламот сёрмадыть доностнэде. Келя весе сёрмалесть доност шабратнень лангс, келя ломантне чумовтсть вейке-вейкень, шабратнень, ялгатнень, вейсэ важодицятнень неть доностнэсэ. Неть сёрмадыцятне сынь снартнить явовтомс кирдивиенть чумонзо нарьгазь ломантнень марто. Те кода свал, тынсь чумотадо, течияк минь марятано истя. Эрзянь келесь ёми, тынсь чумотадо, меленк арась кортамс. Условият арасть. Эрзянь келесь те кирдий кель Мордовиясо, кирдивиенть те сехте покш кармавтомазо, сынь истя алтакшность. Ванстамо, кастамо эрзянь келенть, мокшонь келентькак. Сынь тень а теить, а мейле ёвтнить, тынсь чумотадо. Те истямо лукавство, рузокс ёвтан. Арестэнь лемрисьметнень сёрмадокшность чекисттнэ. Истямо видечись. Тов путсть васняяк сеть лемтнень, кие неявсь эсь мелесэ, кие неявсь ошмостонть, выделялся из толпы. Превейтнень, эрязатнень, каршо молицятнень, сетнень, кинь ульнесь мелезэ, кие маштсь кирдевеме эсь мелезэнзэ. Ломанть, конат кирдсть пряст верьга вансть. Теде мейле каршо планонь топавтозь, тов сёрмадсть весенень, ки понгонесь кедьалов. 1937 иень медьковонь 30 чистэ потмотевень комиссариатось, те комиссариат внутренних дел, нолдась Мордовияв истямо кармавтома план. Кунсолодо, те план ульнесь, эрзят, план чавомс 300 ломать, кардамс пекстамо кудотнева, лагертнева 500 ломанть. Те план ульнесь аволь сюро пурнамс, аволь ярмак путомс таков. Ульнесь план чавомс ломать. Мезе теи Мордовиянь кирдивиесь? Республикань НКВД-сь сёрмадсь каршо план. Каршо, встречный план. Те планонть топавтозь чавсь 500 ломать чавсь, кавксо тёжат сравтнесь пекстамо кудотнева, лагертнева. Истямо ульнесь коммунистэнь кирдивиесь. Течи ламот ёвтнить, коммунисттнэ кодат вадрят ульнесть. Сынь эзть полавтово, шкатне полавтовсть, сынь кадовсть истят. Течи виест асат, а максыть сынест, эряви кордон томбалев якамс, кода тонть лангс кармить ваномо тосо ялга, тосонь ялгатне, чивалгома ёнонь. Се чивалгома ёнонть, конасонть сынь тандавтнить лия ломантнень. 48-це иестэнть Inspektion der Konzentrationslager каявсь ГУЛАГонть лангс. Тесэ сёрмадозь мейсь? Германиясо ульнесь концлагерь, Советэнь Союзсо ульнесь концлагерь. Вейке концлагересь каявсь омбоце концлагеренть лангс. А мейле кармавтызь сетнень, кие ульнесть неть концлагертнесэ, идеме эсь концлагеренть. Те видечи, ялгат. Зярдо каявсь, минь карминек эрявомо Сталинэнь кирдивиентень. Эрзятненень одов пшкадсть эрзякс. Вана зярдо ушодовсь тортингесь, ульнесть сёрмадомат эрзянь кулялопатнесэ, эрзятненень пшкадсть эрзякс. Ансяк Мордовиясто ульнесть саезь тортингес 249 тёжа ломанть. Пелест эйстэст ульнесть чавозь. Ёмасть кулявтомо, кулость тармотнеде. Пелест. Вана истямо питне эрзякс пшкадематнень кисэ кирдивиенть пельде. Кода свал, кода свал, те сынь истя явизь венстямочинть, ответственностенть, весемень ютксо. Кулость, куломс сынст кисэст сынь макссть кармавтызь ломантнень, а победанть саизь эстест. Те шкас ёвтнить: победась те рузонь, русская победа, кода мерсь течи кочкави прявтось тосо такосо, кода сон мерсь, мы бы и так победили, русские, без никого. Мезе топодсь эрзятненень тортингеденть мейле? Эрзятненень топодсь 1946, 47 иень вачодо, вачодо кулома иетне. Монень ёвтнесть бабам, патям, ёвтнесть, кода велетнева, Сакулька велесэнть, кулость эйкакштне вачодо. Васенцеде кулость сетне, васенцеде кулсесть полатне эйкакштне сеть ушмантнэнь, солдатнэнь, конат ёмасть тортингесэнть кулявтомо. Истятненень пенсия семиятненень эзть максо. Не положено, келя. Ули вадря ёвтнема урозкеть Александра Тикшайкинэнь книгинесэнзэ. Ловнынк, француз лемезэ. Француз. Ули теке, теке каналсонть Ютубсо, ули аудиокнига француз. Истя, кулявтомо ёмазтнеде ульнесть пек ламо. Прядыя кевейкеце пельксэнть. Велявтано кудонь кармавтомантень, кудонь кармавтомантень. Мон ванан, арась, кияк эзизе ютавто. Эно, вай рукшнат, рукшнат сонзэ лопанзо, уш мокшнат, мокшнат умарнензэ, тютевнень кувалт меднезэ кольги, лопине ланга штинезэ озы. Те ютавтови истя. А свал ютавтови валдо валс. Сонзэ те умаринадо кортамось, умарьчувтодо кортамось. Сонзэ лопанзо теке рукшнат, теке вот листья с ладонь. Яблоки, яблоки с кулаки, мокшна, те кулак, яблоки с кулаки. По стеблям ее, тютевнень кувалт, течет, капает мед. Мед яблони все равно. Медеза, меднеза, те сонзэ, умарьчувтонть медезэ. Воск его оседает на листьях. Шта, штинеза. У нас одно куда ласкательно-уменьшительное, рузокс воск его там. Вера, он филолог, воск, кода его там уменьшительно, кода я ёвтави. Вода. Вана эрзянь ёвтави, штине, шта, штине. Ялгат, минь кода свал кортынек пель час, минек шкась прядовсь. Зярдо улить кевкстеманк, сёрмадодо. Теде башка ули лома, сёрмадодо, мезде кортамс. Кадовсь те вана сёрмадовксось, а синдевить раське, кадовсть кавто пелькст, мейле мезде тееме карматано, одов сами сави арсемс мезе теемс. Лездадо миненек. Мезде мон истовтынь ёвтамо, вана мезде. Зярдо вешнинек валтнэнь ютавтомга те пельксэнть, а синдевить раське, Содатадо кодамо вал эзь муеве? Вана те вана томтнесэ Паасоненэнь арась вал вейке. Аволь валось арась. Тосо арась аволь валось. Мезде те корты? Сеть шкатнестэ эрзятне те валонть тевс эзть путо, эзть корта истя аволь. Косто саеви валось, мон кортынь специалист марто, эрзянь специалист марто, сынь мерить, те а ули валдонть лиссь, а ули не будет. Та-кода полавтовсь. Мон марсинь кортытькак истя, ауль, ауль, сакулькасо, ауль сон. Вот, ялгат, вешнеде, муинк, зярдо сась аволь валось, кода сась аволь валось эрзянь кельс. Мусынек вейсэ, ванстасынек вейсэ, вадрялгавтсынек вейсэ минек вечкевикс тиринь эрзянь келенть. Сюконян весенень, кие совась, кие кунсолось. Весенень шумбрачи. Вастомазонок сыця тарго чистэнть. Мезде карматано кортамо, минь сёрмадсынек куротнева. Вастомазонок, ялгат.